bagian yang belakang dilihat sampai yang menjorok ke dalam habis. Coba lihat elektrodanya mas, pakai apa ini? Nah, elektrodanya pakai AWS E7016 karena ini adalah family RS kopi steel, ada kode lagi yaitu LB52O untuk proses pengelasan merupas. Oke, kita lihat hasilnya. Oke guys, hasilnya bagus.
jeda dulu. Oke guys, kita lihat satu anak yang sedang proses FCAW. Permisi mas. Permisi. Oke, ini adalah pengelasan FCAW atau flakor. Jadi kombinasi untuk root pass atau las penembusannya adalah SMAW. Sedangkan untuk fill dan capping, las isi dan las tutup adalah proses FCAW atau flakor.